ДӀадахана деношкахь кегийрхошца хьехам беш вара со Маккахь. Сан къамел ден-ненан дика хиларх лаьцна дара цигахь. Ден-ненан муьтӀахь хиларх лаьцна. Ден-ненан гӀо хилча долу Ӏазап дуьйцуш а. Ден-ненан гӀо хилчун хир болу бекхам буьйцуш а. Ден-ненан гӀо хилар дуьйцуш, хьехам беш вара со цигахь. Со кегийрхошца хьехам беш волуш, цхьана къонахчуьнга хьоьжуш вара со. ЧӀогӀа воьлхуш вара иза. Со къамел деш цуьнга хьоьжуш Ӏаш волуш, гуттар а чӀогӀа воьлхуш вара иза. Даггара воьлхуш вара иза. Сил гӀайгӀане волуш воьлхуш вара иза. Со хьехам бина ваьллачул тӀаьхьа, ас цунна тӀе ваха ойла йира. И къонах хӀунда воьлхуш ву хьажа? Цул тӀаьхьа и къонах, цхьа къонах тӀевеара суна, и кӀант шеца а волуш. Оцу къонахчо соьга элира: «ХӀай шайх, хӀара шен доттагӀа вара хьоьга цхьа хӀума хатта лууш», – аьлла. И воьлхуш хилла волу кӀант вара схьавалийна. ЧӀогӀа воьлхуш вара иза. Со цуьнга хьаьжжира, хӀинца а воьлхучуьра дӀаваьлла вацара иза. Ши бӀаьрг буьззина охьаоьхуш хиш дара цуьнан. Оцун доттагӀчо сацийна вара иза воьлхуш. Ас элира цуьнга: «Хьо оццул чӀогӀа воьлхар хӀун ду, дийцахьара ахь», – аьлла. Цо элира: «Сан нана», – аьлла. Ас элира: «И хӀун ду, дийцахьара ахь», – аьлла. «Сан нана», – элира цо, дийца ца луш воьлхуш вара иза. Цо элира, шен нана яра оршот, еарий дийнахь марханаш кхобуш. Оршот, еарий дийнахь марханаш кхобуш яра шен нана, цхьа бутт хьалха. Цхьа бутт хьалха оршот дийнахь марха долуш яра иза. Ша араволучу хенахь шега элира цо дийнахь, шен суьйранна хьо цӀа вогӀуш, кхаллар а, хурманаш, шура а яхьара ахь шен марха дан гӀоьш, яхьара ахь аьлла. Ша суьйранна марха достош кхалла хир яра шена уьш аьлла. Со аса дийнахь аравелира, цхьацца белхашкахула волавеллера, дицделира суна. Сайга нанас шена марха дастае аьлла йолу хӀумаш йицъелира суна. Со цӀа веара. Цо дуьйцу: «ХӀай шайх, валлахӀи, со цӀа ваханчохь суьйранна, гӀелъелла, мацъелла, марха дастина Ӏаш яра сан нана. Ойла елаш, цо стен тӀехь дастина хила хаьий шуна марха? Хи царний марха дастина Ӏаш яра иза, кхин баа кхача болуш яцара иза. Я цхьа а хӀума йолуш яцара иза. Ас яьхьнарг бен яцара цуьнан яа, амма суна и дицделлера». Цо дуьйцу: «ВаллахӀи, мала бен кхин гергахь хи ма дацара цуьнан оцу дийнахь». ХӀай шайх, хьо хӀинца къамел деш вара ден-ненан гӀо хиларх лаьцна. ВаллахӀи, ша ледарло йина дитина ма дац и, хӀай шайх, шен дицделла дисина ма ду иза аьлла. Ас элира цуьнга: «Хьуна и дицделла ду, и бехке хӀума дац, ахь ледарло йина ца хилчхьана», – аьлла. Цо элира: «ВаллахӀи, шайх, чӀогӀа дохко ваьлла а ма ву со. ЦӀе догӀучу еарий дийнахь, сайн Дала мукъалахь, уггар тоьлларг цунна марха догӀо кхача латтор ма бу ас», – аьлла, ойла йина вара со. Цхьана дийнахь чӀогӀа лазар а деана, больнице йигнера иза. Шен нана. Со а цуьнан оллехь терго еш вара, дарбан цӀийнехь и Ӏалашъеш. Со дог дохуш вара, и еарий дийне ер яц те бохуш. Оцу еарий дийнахь цунна уггар тоьлларг кхача латтабар дуьхьа цуьнга марха дастайта. Еарий дийне яларе дог дохуш Ӏаш вара со. Цунна уггар тоьлла берг кхача латтор бу аьлла, сайна и дицдалар бахьана долуш. Цо аьллачу хенахь ца беана. Цо дуьйцу: «ВаллахӀи, шен ненан лазар чӀагӀделла, еарий де кхача де елира иза». АллахӀу акбар! Елира шен нана. Ас сатуьйсу долчуьнга кхачале хьалха елира и сан нана. ВаллахӀи, даимна и дага мацург догӀу воьлху со, элира цо соьга. Дала Къуръан чохь боху, ша омра дина лайшка, шена бен Ӏибадат ма дойла аьлла, ден-ненан муьтӀахь хуьлийла аьлла. Шайн ден-нанна дика хуьлийла шу аьлла Дала Къуръан чу омар дина. И да-нана къаналле кхачахь, и шиъ я цара шиннах цхьаъ къанлахь, я и шиъ къанлахь, хьайн гергахь хьайн ден-нана, да-нана къаналле далахь, я цара шиннах цхьаъ къанлахь, цара шинга ма алалахь. Уффай ма алалахь цара шинга. Ма алалахь цара шинга уффай. Ма алалахь цара шинга уффай. Ма чӀогӀа делахь и шиъ цара шинга хьайга цхьа хӀума аьлча. Ма чӀогӀа делахь хьайн да-нана. Цара шинга алалахь, кӀеда-мерза хила долу хаза дош алалахь. Цаьрца кӀеда-мерза хилалахь. Къинхетаме хилалахь цаьрца. КӀеда-мерза велалой, векхалой хилалахь цаьрца. Ахь алалахь: «ХӀай Везан Дела, сан даьхненах къинхетам бе ахь, со зимош цара соьх ма бара». Ахь алалахь: «ХӀай Везан Дела, сан даьхненах къинхетам бе ахь, со зима волуш цара соьх ма барра».